Ja sam Naviot Gamer na YouTube i ja sam mnogo dobar vo pejanje i ke mi puštam nekoj ljubavi pesni i nekoj moj pejanje što se vikat Me Singing i možam da vi ke vi puštam nekoj drugi raboti, smešni, takvi raboti. Da sega, blagodaram ako već imate gledano i čao.